من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца цересеб дарсида, дарсил ахиралда бицана хадуб цо хӀадисал, гӀарабиял, къурайшиял хира гьарурал гӀемерал хӀадисал рицана. Гьел къурайшиял гӀодорегӀан гьаризе лъугьарав чи, гӀодорегӀан гьарурав чи, Аллагьасе гӀодорегӀан гьавула, цоги-цоги хӀадисалха. Гьединго гъобго нилъеца цо бицана гъоб аварагасул насабалъул хӀакъалъулъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, кинабниго умумулги нилъеца эменал рицанаха, киналго гьалабго, гъоб жагьилияб заманалдаги гъоз гӀадамазда гъоркь букӀараб къабихӀабщинаб жоялдаса рикӀкӀалъарал рукӀанила гъол. ГӀабдулмутӀалиб мисалалъе нилъеца бицана, аварагас кӀудияв эменасул жинцаго жиндиего чагъир хӀарам гьабун букӀанила гъоз, гьединго цоги-цого кинабниго умумуцаха букӀанила гьалаб къабихӀабщинаб жо рикӀкӀунеб жо, гьалаб гъодаса рикӀкӀалъарал рукӀанила гъол. Гьединго цинги аварагасул эбелалги, диналъул вацал, гьединанго рацӀцӀадал рукӀана гъобго, нилъеца бицараб хӀадисалда аварагас абуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жив тӀаса инчӀо вачӀуневлъун, накълу гьабун жиндир нурха бачӀуневлъун, рацӀцӀадал, гъол эменазул Мугъзагьудиндаса рацӀцӀадал эбелазул тӀончӀорухъалха. Гъолъ магӀна кинабниги рацӀцӀадал рукӀанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул насаб. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинцаго цоги хӀадисалда абулаго, диналъул вацал, кинабниги жиндирго насабалъул бицун, никахӀ, никахӀха, ригьин гьаби, никахӀ, магьарилъи кинабниги кьучӀаб, сахӀихӀаб букӀанила жиндир умумулъ. ЦогӀаги сафахӀалдасан лъугьараб цогӀаги жиндир умумул гьечӀила. СафахӀилаб руго, диналъул вацал, цадахъ мисалалъе цин бихьинчи чӀужугӀаданги рукӀун, хадуб цинги ригьин гьабизейила данде ккани, цинги ригьин гьабиха. Гьанже щиб гъолде абула, цин цо цадахъги рукӀун, цин хадуб рукӀунарищ гьединабщинаб жо гьанже. Гьединаб жо букӀанила гъоб жагьилаб заманалдаги цӀакъ машгьурха. Цин гьаб цадахъ гьагъадилан гьагъаб зиналдаги рукӀун, зинаги гьабун, хадуб цинги цоцазе данде ккани, хадуб цинги данделъулеб. Гьеле гьединаб гӀадат, гьелдаса рацӀцӀадал рукӀанила кинабниги Адам аварагасдаса бахъараб жинде щвезегӀан жиндир умумул, гӀалайгьиссалату вассаламасул. Имаму Субкияс, рахӀимагьуллагьу тагӀалас, абулаго, гьалаб кинабниги аварагасул умумузул букӀараб никахӀ, гъоз гьабураб магьари, гьанже исламалда данде кколеб къагӀидалда, исламалда жаниб кинаб никахӀ букӀунареб, гьагъадинаб букӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасулха никахӀ. Кинабниги гьагъадинал рацӀцӀадал умумул, рацӀцӀадал эменал рукӀанила гъосул. Гьадубги имаму Субкияс абулаго, диналъул вацал, дур гьелда ракӀ чӀайила. Дур гьелда ракӀ чӀайила, мун цинги вакказего ваккаругейилаха, цоги гьаниве дур гьаз доз бицунеб жодаги мун гӀенеккугейила, гьединан дур ракӀги чӀун, гьединан мун вугони, гьаб дуниялалъулги ахираталъулги лъикӀлъи дуе букӀинила. Гурин цинги гьедин букӀинчӀин абун, гъоб цинги гъоб гьадиниса букӀанин абун, гьанив дур ваккаризе мун лъугьани, гьаб дуниялалдаги ахираталдаги мун чӀолого хутӀилила. Гьедин абулаго имаму Субкияс. Гьебги бугила, абулаго хадубги, кутакалда аварагасул Аллагьас гьабураб кӀвар. Гьагъалдаса бахъараб, кигӀан гъоб жагьилаб гъоб заман букӀаниги, БетӀергьан Аллагьас гъосул умумул цӀуни гьагъаб къабихӀабщинаб жоялдасаха. Гьеб цинги гӀемер гъазаватадацин аварагас абулеб жо букӀанила: «Ана ибнул ГӀаватик». Гъол тушбабигун жо данделъараб мехаца, аварагасул сипат гьабулаго вуго щибила, авараггӀан бахӀарчияв чи вукӀинчӀила. ХӀатта гъовгӀан тушманасде гӀагарав чи вукӀинчӀила, гӀагардегӀан гъов вукӀунарел, хӀатта ГӀали асхӀабас абулаго, жедер бищун бахӀарчияв чи вукӀанила аварагасда нахъа вугев чиха, тушманасде дандеха. Ай, аварагасда цеве чи жедер цоябги вукӀинчӀила. Кинаб цо дагьаб захӀмат ккани жал хъатамасан аварагасда нахъа рахчуланила. Гьагъаб дин абула цинги гъол сверун ккун, гъол чӀвалеб, гъол авараг чӀвазе гъол сверун ккараб мехалъцаги. Гъос абуна: «Ана ибну ГӀабдил-МутӀалиб», жив вуго ГӀабдул-МутӀалибил вас, ай, дедушкаде гъос, цинги эменил абулелъул гьелъул магӀнаха, цинги жинца гьересиги бицун гьечӀо, гьалела жуха, гьереси бицун, гьаб кигӀан гъудилан цинги жув лъани тӀаде кӀанцӀун жинда хвалда хӀинкъи бугеб мехалъцаги аварагас гьересиял бицинчӀила абураб магӀнаги кьола гьеб жанибха. Ана ибнул ГӀаватика абулан рос, гьанже ГӀатикатилаб жо дила, диналъул вацал, яцӀцӀадаб чӀужугӀадан абураб жо. Гьадинан гӀемер хӀалтӀараб гъосул рагӀи, жив вуго рацӀцӀадал умумузул вас. Доба Адам аварагасдаса бачӀарабха. Гьелдаги, хириял диналъул вацал, нилъер игӀтикъад букӀине кколаха. Гьанже нилъеца жакъа Аллагьас хъван батани цо дагьаб бицинебго, ГӀабдулмутӀалибица Замзам бухъиялъулги, Замзам батиялъул ГӀабдулмутӀалибида, гьединго аварагасул эмен ГӀабдуллагьица аварагасул эбел Аминат ячиналъул, Аллагьас хъван батани. Гъоб нилъеца бицараб, гьанже ГӀабдуллагь аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасул эмен, гьев вукӀанила Къурайшиялда гьоркьов бищун берцинав, тӀабигӀаталъул рахъалъги, вообще черхалъул рахъалъгиха, кутакалда берцинав вукӀанила аварагасул эмен, саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасул. Гьесул надалда бихьуланила аварагасул нурги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасул нур, ГӀабдуллагьил. Хадубги гьеб Къурайшиялъ жиндирго инсул лъималалъ, вац-яцалъ киназулъго гьединго бищун камилавги вукӀанила гьав ГӀабдулла, бищун кинабниги гьанаб лъикӀаб гьечӀебщинаб жоялдаса цӀунаравги вукӀанила аварагасул эмен ГӀабдулла, ГӀабдулмутӀалибил лъималалъ, Къурайшиязе гъосул лъималалъ бищун вокьулевги вукӀанила ГӀабдулла. БетӀергьан Аллагьас ГӀабдулмутӀалибги тӀовитӀанила гьасде цӀар лъезе БетӀергьан Аллагьасе бищун хириял цӀаралдаса цӀар. ГӀабдулмутӀалиб, нилъеца цебеги бицинчӀищха хӀадис, БетӀергьан Аллагьасе бищун рокьулел цӀарал лъабгила ГӀабдуллагь ва ГӀабдуррахӀман. ГӀабдуллагьги ГӀабдуррахӀманги. Цоги риваяталда нилъеца бицана, гъоб лагълъиялде тӀоритӀел жаниб гьабулеб, лагълъиялде тӀоритӀараб магӀна бугеб цӀаралгиха, цоги цӀаралги. Гьеб лъеялдеги ГӀабдулмутӀалиб Аллагьас тӀовитӀанила гъосде ГӀабдуллагьила, Аллагьасул лагъила цӀар гъосда лъезеха. Ва гьува аз-забихӀ, гьав вугоха жив гьединго аварагасул эменги жив хъола вукӀарав къурбаналъе. Гьелъулги, диналъул вацал, гъоб ГӀабдулмутӀалибде амру гьабураб мехалъ макьилъ, гъоб Замзам бухъейила абун, гьелъулги бугоха къиса, гьев Замзам бухъизе вачӀана, именно гьаниб нилъеца хадуб бицине гьелъул гьагъаб бакӀалъ кин гьав къурбаналъе хъола вукӀаравалиха. Гьанже гьеб Замзам, диналъул вацал, нилъеда лъала гьагъав ИсмагӀил аварагасе баккараб букӀин, гьадаб КагӀбаялда гъовги тун, Гьажарги гъовги тун, Ибрагьим авараг, гӀалайгьиссалам, хадуб гьев ИсмагӀил аварагасул вас ва Сабит хун хадусан, гъосул вукӀарав эбелалъул эмен, гьагъав жургьумазул тухумалъ гъов кверщел тӀаде босана доба. Нилъеца бицанха, кутакалда къабихӀабщинаб жо букӀана гъов жургьумазул тухумалъ гьабула Маккаялда, гъов кинабниго гъов КагӀбаялъул адабги кинаб жо тун букӀана. Гьаб ахиралда, гъозул ахиралда вукӀаравха Муллалдил абурав гъов хан жургьумазул. Гьанже гъос уже гъов кинабниги гьаб адабал тун, гьаб къабихӀабщинаб жо жургьум гьабулеб мехалъ, гъосул гӀазаб гьабуна жо къавмалъ, гьав ахирисев гьавазул ханас, нужеца гьабулеб жо лъикӀаб жо гуро, нуж Аллагьасде руссун, нужеца гьаб КагӀбаялъулги, нужеца гьаб адабги тола буго, гьединан гӀенеккичӀила гъосухъ. Гъол гӀенеккичӀеб мехалъ кколеб жоги бичӀчӀун гьав ахирисев хан вачӀанила къаси мехалъ гьаб Замзам бугеб бакӀалъе, гъоб КагӀбаялъе бакӀарараб боцӀи-мал букӀанила, гьаб жо меседил, гьаб жо газелалъ, газелила абураб рухӀчӀаголъа цо квеш бекерулел. Гъодинаб гъолъул сипаталда руго кӀиго меседил, гьаб газел букӀанила, меседилха. Жаниса гьодораб жанибцинги кӀудиял жо рукӀунатила хал жаниб гӀемераб цинги гьаб рагъуе къваранел алаталги рукӀана, гъолда жаниб хулчби, гьал кольчугаби, гьал щитал, къолдаби, гьеб щинаб жоха. Гьелги росун, гьагъав ккезебги жоги бичӀчӀун гъол гӀенеккичӀолъиялъ, гьагъаб Замзам бахчанила гъос. Бахчанила гъос гъоб, гьагъаб лагъа меседил гьаб газелги гьаб кинабго, кӀиябго газелги гьаб кинабго, гъоб рагъул алаталги гъолда жаниб гъобги букъанила гъосул жаниб, хӀатта абулаго цинги гъоб чӀерабго мачӀги букъанила, КагӀбаялъул уголдаги, гьав Муллалдица ахирисев жургьумазул ханасха. Букъанила, живго анила, вас анила, цинги гьагъаб гъоле гъобго гьалаклъизе тӀаде бачӀараб, нилъеца бицараб, магӀазухъе хӀапараб, магӀазухъе бегьучӀун гьедин хун гьабун, цинги гъол ХузагӀа тухумалъги гьединго гъозухъа кверщел тӀаса босанха. Гьединан гьагъас бахчараб ХузагӀа тухум хадуб бачӀараб 500 соналъ букӀанха. Гъоздаги гъоб киб бугебали лъачӀого букӀанила. 500 соналъ ХузагӀа тухум бугеб мехалъги, хадуб цин нилъее бицанха аварагас кӀудияв Къусайица ХузагӀатахъа бахъана гъоб, гьадагьал Къусайиде щвезегӀанги, Къусайидаса ГӀабдулмутӀалибде щвезегӀан гъоб киб бугеб лъалароанин. Гьаб Замзамха. Гъоб цинги хӀажизабазе лъине кьезе жиндирго рокъоб бухъун букӀанила хӀавуз Къусайица. Къусайица жиндирго рокъоб букӀанила бухъун гьаб Замзамалъул гьаб ицц, гьаб ИсмагӀил аварагас баккараб киб бугеб лъалароанилаха. Цоги буго, гьаб Замзам гьаб Адам аварагасдаги букӀанила баккизабун. Гьаб тӀоцебе ИсмагӀил аварагас гуребила баккараб, тӀоцебе Адам аварагасда баккизабунилаха. Хадубги гьагъадинго тӀагӀун, хадуб цинги гьагъадинаб дова гьагъаб нилъеда къиса ИсмагӀил аварагасда кӀиабилеб баккизабунила гьаб Замзам. ГӀабдулмутӀалибда макьилъ бихьула гьадиналъуца цинги гьагъаб абула гъосде, батӀа-батӀал риваятал руго гъосда макьилъ рихьарал жалазул, батӀа-батӀал сифатал руго, гьарула гьаб щибалъе, Замзамалъе. Гъосда макьилъ бихьула, гъосде абула зодисан гьаракьалъ макьилъ, ТӀайбат, дуца ТӀайбат бухъейила. ТӀайбатила цӀар абула макьилъ гъосул Замзамалдеха. Гьас цӀехола макьилъул чиясе ТӀайбат щибила. Расги абчӀо макьу къотӀу. КӀиябго къотӀлъи жив ккараб мехалъ рас аб ГӀабдулмутӀалиб жинцо бицунебго жив кьижанила, жинда цӀидасан макьилъ вихьанила, гъоб цӀидасан жинда абула Баррат цӀар абунила. Гьеб Баррат бухъейила дуца. Гьеб щибила цӀехедаги гьединанго макьу къотӀанила, хадусеб къоялъги кьижанила жив жинде, гьеб мехалъцаги вачӀун абунила, Магънунатила абунила, гьеб дуца бухъейила. Гьеб мехалъ жинца гьеб щибила гъодинанго макьу къотӀанила, хадубги, хадусеб сордоялъги кьижараб мехалъ вачӀун абуна дуца Замзам бухъейила. Гьеб мехалъцаги жинца цӀехан гьеб Замзам щибила. Цинги абунила жинде гъоб гьаракьалъ Замзамалъе сифат гьабун. Гьеб Замзам бугилаха, жиб лъугӀинеги лъугӀунареб гьелъул лъим. Гьеб дагьлъизеги дагьлъулареб, гӀемераб къадар хӀажизабазулги жинца, жиндаса лъимги босун гьекъезабула, ай гьукиян тӀеркъанигиха жиб лъунареб бугила гьеб, абун буго гьасде, гьебги бугила, абулаго гьасде, ракалдаги хӀайваналъул, дамал, биялдаги гьоркьоб. Гьеб бакӀалъ букӀинебгила кванкьи, ялъуни гьаб мукъур, ялъуни хӀатӀал хъахӀаб гъеду, гьагъаб букӀинебгила гьеб бакӀалъги чӀун, гьагъаб би, гьагъаб гьан бугеб бакӀ хӀайван гъоб бикӀула, гъоб кваналаха. Гьениб букӀинебгила гьеб. Гьелда аскӀоб цӀунцӀараз рукьи бугила, гьадин абун росде цинги-ха, макьилъ. Цинги, диналъул вацал, вахъанила гъов. Гъолъул магӀна бугила цинги, кӀиябго би, биялда кьола ачӀищ гъосде, кӀиябго биялдаги ракалдаги кьола, нилъеца гьалаб бицараб жургьум тухумалъго цо КагӀбаялда жаниб, зинаги абун кӀиябго ганчӀиде руссарал чӀужугӀаданги бихьинчиги, Наилатги Исафги. Бихьинчи чӀужугӀадан гъов букӀин, догъоло гъов ГӀамру ибн ЛухӀай абурав чияс. Цин гъов рукӀана гӀадамазе дарс лъун букӀине Сафа мегӀералдай Марва мегӀералде лъун букӀинчӀищ гъов. Цинги хадуб гъов ГӀамру ибн ЛухӀай гъов тӀоцевесев гъов хузагӀатазул бетӀер гъов вачӀинда гъос гъов лъунила гьагъаб чӀайраб ганчӀида аскӀоб, тӀаваф гьабизе байбихьулеб мехалъги гъодаги квер хъван байбихьуланила, лъугӀинабулеб мехалъ кверги хъван лъугӀинабуланаха. Гьеб бакӀалъ гьоркьоб цинги гьагъаб бакӀалъ гьагъаб КагӀбаялъе, ялъун гъов жидерго хъанчазе, гъов хӀайванал хъоланила гъов къурайшияц. Гьагъаб бугила гъоб цинги ракги бигила абураб жоха. Гъоб бакӀалъ кколеб мехалъ би тӀолелъул гъоб хӀайваналъул. Гъоб цинги рак жоги хутӀиларищ гъоба? Гъоб цинги бихьиларищха, бихьана гъосда гъоб гьагъаб бакӀал, гъоб цӀунцӀаз рукьги, гъобго гъедуги бикӀарила гъоба, гьагъав вачӀун гьагъаб бухъулаго, тӀад сверун рачӀан гъосе, тӀаде лъугьан гъосе гъов къурайшиял цинги, дуца гьабулеб щиб гьелецан толареб жедер хӀайванал хъолеб бугила бухъизе. Гьеб мехалъ цохӀо гуро вас вукӀана ГӀабдулмутӀалиб. ГӀабдулмутӀалибил васас абу ХӀарисилаб вас вукӀун гъосул, гьев, жив гьезаса цӀунела жинца бухъизе букӀин. ЦӀунанила гъозулха, цӀунанила гъов, гъовги анила дорехун жугоги тун. Цинги цоги риваяталда абулабго, гьадилан бухъулалха, бухъана, бухъана, гъосул бухъана, гъоб ИсмагӀил аварагасулъе гьабураб кирбичалъ гьавураб къедалде тӀаде кканила гъов. Гъов цинги Аллагьу акбар ахӀдан ГӀабдулмутӀалиб. Цинги цо жо ккараблъиги бичӀчӀун, хех рачӀанила гъов къурайшиял гъуре. Бихьилищ гъозацин, гъолги лъугьана цинги гьав нилъер эменаб инсул, ИсмагӀил аварагас бараб жо буго гурел гьабила кӀиан лъугьана гъолги халкъ. Цинги гьагъадилан гъобго гьагъаб, жаниб гьагъаб, гъоло гъов чияс, молдавица букъараб гъоб газелги кӀиябго меседил батанила гъов кинабго боцӀиналги батанила гъобаха. Гьанчи гъоб гьединаб къиса ккана, батӀа-батӀа риваят руго нилъер цалъул, гьеб къисалъулха цо гьаб риваят бицун цела цоцазда релълъараб жо буго, цинги заман халат бицун гутӀизеха. Гьанчи гъов ИсмагӀил авараг, гъов жиндирго вас ГӀабдулла гъос къурбаналъе хъвеялъе, щибха гъолъул ккараб гъозул. Гьадинан цоги риваяталда гуро, гъов вуго гъов ГӀабдулмутӀалибихъа, да тӀаде кӀанцӀун, нилъеца цебесада бицун кӀан гъов Навфалил гъосул инсул вацас гъосухъа гъов хӀажизабазе лъим гьекъей жо гъосухъа бахъун букӀанила. Эбелалъул вац Мадиналъусе вачӀун нахъе кьун гъосухъе гъов, гьав Навфалил вас, гьав ГӀабдулмутӀалибил вац, гьав вачӀанила асле, гъов бухъулеб мехалъ тӀадеги къун лъугьанила гъосде гъов. Мун цо жидеда тӀад цо кверщел гьабула, цинги мунго цо жидеда цеве цо кӀудиялъун вихьизавулев гьечӀевщила мун лъугьанила гъосде гъовха. Цинги гьас абунила, гъосде абунила, жив цӀунизе, цинги гъов гьединанго гьасде рогьобазе лъугьанила гъов. Мун цохӀо дур цо гурин, дур васги гьечӀила. Мун вугила цохӀо вугищ, дур дуе кумек гьабизеги гьечӀила, мун гьедин лъугьунгейилаха, жидеда кверщел гьабизеги лъугьунгейила мун, дур гьедин гӀемер нахъе чи вугев чи гурила мун, гьагъадинан лъугьанила гъов. Гьагъаса цебе гъос абула ГӀабдулмутӀалибица, цинги БетӀергьан Аллагьас дие дун цӀунизе 10 вас кьуни, дица гьезул назрулъун гьабула Аллагьасе цояв вас Аллагьасе къурбанлъун хъвезе. Гьединан абуна гъосул. Цоги риваяталда абулаго, гъоб гъварид бухъизе ккедаха гъосул, Замзам, гъоб бухъизе захӀмалъараб мехалъ, цадахъ кумекалъе цохӀо гъов ХӀарис вас гурун гьечӀеб мехалъ, гьеб мехалъги абуна гъос, БетӀергьан Аллагьасде гъос абунила, къоде кьуна дуца дие 10 вас кьуни, гьадинаб захӀмалъи ккараб мехалъ жинде кумекалъе жинца цояв вас къурбаналъе хъвезе вуго абун. Гьагъадинав вукӀиндал гьанчи бухъанила гъобги, гъоб лъим бакканила гъобасан, лъим баккараб мехалъ лъугьанила гъоб цинги, гьагъадилан гъосда цинги, гъосда гӀайибал рукӀарал къурайшиял жалги гӀахьал кколила гьелда гъоб лъаризе, лъедаха, гъос абула кколарила. Жидеца дагӀба бачӀого тезе гьечӀила къурайшияца. Батани гьас абула, давайилаха батани нилъеца нилъего хӀукму гьабизе цоясухъе нилъ ине. Гъос хӀукму гьабула цинги цо Шамалъ гьараб, Сириялъул ракьалда вукӀарав, гьединанго гъов цо палихъан гъояй кӀареха, гъолъухъе ине хӀукму гьабизе. Рахъанила къватӀире Шам, Сириялъул ракь, Маккаласа кутакал рикӀкӀад гьечӀищха, Мадинасе 500 километр рикӀкӀад бугеб мехалъха. 1000, 2000-да хадубги километр батила, букӀиналищха батила доре Шамалъул ракьалдаха. Доре инаго, рахъанила къватӀире цинги дой чӀужуялъе хӀукму гьабизе ине. Гьалъие мустахӀикъав щив вугев гьаб лъеда тӀад, цинги гьав ГӀабдулмутӀалиб щив вугев, гьавги щ кинавго гӀахьал ругел гьалъулъила гьав щив гьавизеха. КъватӀире рахъанила гьав цадахъ лъим жоги босанила, цинги доб Шамалъул доб ракьалда инаго доб пустыналда букӀанила чанги бакӀал лъим гьечӀебха. Гъодинал именно гьагъаб бакӀалъе щвараб мехалъ гъоб цадахъ вукӀарав гьасул къокъа, гъолги рахъаро, къурайшиялги жидерго къокъагун къватӀире, гьав жиндирго къокъагун иха. Гъоб лъугьанила лъим. Лъимги лъун уже гьагъаб къечоца хвезехъин вукӀанила. Къечоца хвезехъин ругел ГӀабдулмутӀалиб гъосда цадахъ ругелги, гъол цо къурайшазда ругел къокъалде гьаранила гьаз кьейила лъим. Гъоз абуна кьеларила, гьелебго нойда бугеб жо жидеда тӀадеги бачӀине ресунги лъугьила жидер лъим лъугьараб мехалъ. Цинги абула цадахъ рукӀараз ГӀабдулмутӀалибде, нилъеца щибила гьабилеб? Гьас абула гъозде, щибилан чи нилъеца гьабилеб? Уже къечоца холаб букӀуна. Гьаз абула, дуца гьабураб пикруялда нилъ жал нахъе лъугьине ругела. Гъос абула ци ГӀабдулмутӀалибица, нилъер уже тӀокӀаб ккезе жо гьечӀила. Гьанже щивас жинди-жинди гьаниб донкӀ бухъилила хобха. Бухъилила. Уже нилъеда цеве чӀелила дилан уже хвезеха. Цеве хварав гъодон кӀине рехун вукъилила. Гьадилан рукъулаго-рукъулаго ахирисев хварав хутӀила хатӀад. ХутӀаралцин гъол гӀахьул хӀайваназул тӀутӀун рачӀого хутӀарал гьагир ракьулъе ккелила нилъер. Гьадилан абула гъос, гъолги разилъун рухъула гъозол, цогиго рухъараб мехалъги ГӀабдулмутӀалибица абула. Гьаб цо гьанилан, гьадилан гьаниб чӀей нилъер цо загӀиплъиялдаса букӀинила, хвезегӀан рахун нилъерго варанабадеги нилъ ине ругила. Щибила лъала БетӀергьан Аллагьас ризкъи нилъее кьуни. Гъор рекӀкӀусункӀал варанаби рахъинаризела лъугьараб мехалъ ГӀабдулмутӀалиб жинго варани бахъинаризе лъугьараб мехалъ вараналъ хӀалтӀида гъоркьа бахъун бачӀана лъим. Гьадилан рахъ цинги гъоб бихьанила гъол цоялдаги. Гьекъана жидецагоги гьадинал тӀадегӀанал тӀабигӀаталъул аварагас умуму рукӀарал жидего отказал гъолги ахӀана, аскӀор рачӀала лъим гьекъезеги. Гъол мукӀурлъана цинги, нилъ дальше инарила, я ГӀабдулмутӀалиб, абуна гъоз, БетӀергьан Аллагьас гьанибго нилъер хӀукму гьабунила, мун вугила гьелъел хӀакъ мустахӀикъавла абуна. Гьединан рачӀала нахъе гьадинан, къиса ккун буго гъозул, гьединан нахъеги рачӀун. Нилъее доваги бицун, ахасу бицунеб мехалъ дугӀа къабул гьабулев вукӀанила, къабуллъулев вукӀанила ГӀабдулмутӀалибха. Гъо нахъе рачӀана цогиги гъоз гьединго гьабураб жо, гъоз гьагъаб гъо батараб меседил кӀиябго газельги гъолги батараб мехалъ лъана гъол, гьебги нилъеца бикьизе кколила, кин гъосда батараб жоха. Кколарила абидагицин, цинги гьас абунила жиндирго сахаватлъиялъ, цинги яхӀ бугев вукӀиналъ, давайлаха бата нилъеца, гъоле гъозул нилъеца бицараб цо жо бикьизе ккан рукӀун рукӀарал цо чӀорал, гъол къвачӀабазда жаниб лъун. Нилъеца бикьизе, нилъеца гьал чӀоралги рахъун гьаб бачӀаразе кьелила гьал, гьал бутӀаби рикьелила лъабиде. Цо бутӀа букӀинила КагӀбаялъе, КагӀбаялъул байтулмал гӀадлаха, цо бутӀа букӀинила жинде, цо бутӀа нужее, гьединан лъабиде рахъинила чӀорал. Рахъанила кӀиялъего, КагӀбаялъеги гьасиеги рачӀанила, гъозие бачӀинчӀила. Гъодин щварал гъолги гьагъаб КагӀбаялда делизарулел росул. КагӀбаялда делизарулел гьагъал меседил гьагъал газелаха, гъов вукӀана тӀоцевесевги КагӀбаялда гьаб доб делизабураха. Гъодинаб цо батараб гъанимат, цо трофеяха, уже хадуб гӀадат битӀун хӀатта нилъер уже исламалда жанибги чанги бачӀараб цо трофея жо делизабуна дуба КагӀбаялда сверухъ. Цинги гьединаб гъоб делизабуна гъосдобагъов. Хадубги абулаго кӀиябго дуаса бикъанила, бикъанила дуасулха. Гьебго цинги гъуба батараб, цоги риваяталда, цо риваяталда абула буго, гъоб делизабун хадусан, гъос гьагъ меседил гьагъаб, гъол газелазул гьагъаб нуцӀа гьабуна меседил. ТӀоцебесеб гьагъаб меседил нуцӀа КагӀбаялъе гьабураб гӀадун тӀалаб бугила. Гьединаб къиса ккола, диналъул вацал, гӀабдулмутӀалибги Замзамалъул гьедилан бухъула ГӀабдулмутӀалибица Замзам. Гьанчи гъоб назру букӀинда гьаруна ГӀабдулмутӀалибе лъималги. Гъоб назру кӀочон букӀуна гьасда, жинца Аллагьасе кьурабха. Гъосде макьилъ абула цинги, гъоб дуца кьураб, гъоб хӀакъ дурго тӀубайила. Гьас расги гъоб, именно гъобги кӀочон, жинцаго кьураб назруялъ вас хъвелараб жоги кӀочон, гьас гӀиялъе жо хъола. Хадубги макьилъ бихьула гъосда гьелдасаги кӀудияб тӀубайила. Хадуб гъос гъоб чӀегӀер хӀайванха, гӀанка или оц хъола гъос. Хадуб абула гьелдасаги кӀудияб. Гьелдасаги кӀудияб хъвейила, гьелдасаги кӀудияб тӀубайила хӀакъ. Хадуб гъос варани хъола. Хадуб бихьула макьилъ гьелдасаги кӀудияб, цинги макьилъ гьалдаса кӀудияб щибин. Цинги щвезабула гъосде ракӀалде, дуца назру, жиндирго назруха, БетӀергьан Аллагьасе жинца гъоб хъвелилан вукӀарав вас. Гьагъадиланго ракӀарула гъол, гьагъалго гъоле гъол чӀоралги цӀан, вас гьадав кьоб. Гьав цинги гьасиеги бищун вокьулелъаха ГӀабдулла вукӀарав. Чан цӀаниги ГӀабдуллагье вачӀун, гьанцин васада лъазабула, гьадинаб назру букӀан жиндир. Гьадин жинда уже макьилъги бихьулго, киналго васалги мутӀигӀлъун, гъосул дур амруялда жал мутӀигӀал ругила, кӀан цӀала чӀорал, чан цӀаниги ГӀабдуллагье вачӀун. ГӀабдуллагье вачӀун, ГӀабдулла гьаб КагӀбалда цеве вегула. Вегула гъоб щекъерад уже гъосул гъоб хӀетӀеги лъун, уже гъов уста габуни нус цӀазе балагьулев вукӀуна гъов, цо риваяталда абулаго ГӀаббасица, ГӀабдулмутӀалиб васас, ГӀабдуллагьил вацас цӀан гъоркьа вахъанила уста гъов. ЦӀидасан гъос гьадилан гъоб тӀубазабула назруха Аллагьас жинда, цӀидасан гъосухъа вахъун гӀодовлъун гьадилан тӀад хӀетӀеги лъун хъвезелебан гъос цӀан гьадилан гьавунилаха. ХӀатта гъодилан абулаго, гъоб нусалъищалъ, гъосул хӀетӀеялъищал ГӀабдуллагьил гьурмада ругъунцин лъунел. Гьав хвезегӀан гъоб ругъунги букӀанила ГӀабдуллагьил гьурмадаха. Цинги цоги гьагъалго гъол къурайшазеги вокьулев вукӀинда гъов ГӀабдулла, гъол къурайшацаги абуна гъосда, дуца гьеб жо гьабугейила. Дуца гьеб жо гьабугейила, дуца гьеб жо гьабуни, дуца гьеб жо нухлъун, гӀадатлъун цинги гьаниб лъолила, гьединаб цинги назру гьабураца гьединаб жиндирго лъимал цинги хъвезе ругила. Жинца гьеб тӀубачӀого толарила абула гъос, гьаз абула гъосда цинги гьедиланго цо гъолго гьеб мехалъ кӀараб палихъаби, гъолго гъол заманалъул тӀахьал цӀаларал чагӀаде аскӀоре айила, фатва тӀалабун щиб гьабилебали гьенибха. Гьедилан уна гьав гъодилан эбго цо палихъанасухъе, гъо фатва тӀалаб гьабун, щиб гьабилебали, гъоз малъула, гъоз цӀехола цинги нужер гьениб чи чӀваялъухъ чан варанила кьолеб, диятха, штрафил абураб жо, гъоз абула 10 варани кьолеб. Гъоб малъула цинги гъоб палихъанас гьазде, гъобго чӀорал цӀай цо рахъалъе 10 варанилъе, цо рахъалъе ГӀабдуллагьил цӀарлъе. Нага ГӀабдуллагьил цӀар бачӀани, цӀидасан 10 тӀаде жубай. Чан бачӀаниги ГӀабдуллагьил цӀар 10 тӀаде жубай, жубай, гьедилан жубан-жубай гьабиха, гъо варанабазул цӀар бачӀинегӀан. Гьадилан нахъе рачӀуна, нахъеги рачӀун, цӀала ГӀабдуллагьил цӀар бачӀуна, хӀатта цӀала-цӀала 10-ялде щвезегӀан цӀала бачӀуна ГӀабдуллагь, 100 варани гӀезегӀан ГӀабдуллагьил цӀар бачӀуна. Хадуб уже 100 гӀун хадусан цӀараб мехалъ варанабазул цӀар бачӀуна, гьеб мехалъ варанабиги хъун, гъоб кинабго садакъаби, хӀатта абулаго гъолев 100 бугилаха, гъоб бачӀараб мехалъ цоги гъолде тӀаде, 200 тӀаде жума 300 варани хъун ГӀабдулмутӀалибица. ХӀатта абулаго кинабниги гӀадамал, хӀайванал, хӀанчӀи кинабниги щинаб рухӀ чӀаголъиялъе бикьанила, гъосул щванила гъоха, гьагъаб гъошиб. Гьеле гьевгицинги тӀоцебесеб жинца суннат нухлъун лъурав чи вугила ГӀабдулмутӀалибги, чи чӀвараб мехалъ 100 варани букӀине, гьеб нилъеда лъалаха нилъер, гьелебго нилъее цебе цо ГӀабдулмутӀалиб бицунеб мехалъ гъос лъурав нухал чанги исламалда жанир хутӀарал. Гьебги гьезулъа цояб бугоха, нилъер чи чӀвараб мехалъ штраф букӀин жо буго 100 варани. Гьединаб къиса ккана, диналъул вацал, гьелъул. Гьанже гъов ГӀабдулла уже гӀолохъанчи гӀараб мехалъ, ГӀабдулмутӀалибги ГӀабдуллаги уна аварагасул эмен, гӀалайгьиссалату вассаламасул, гъой яс гьаризе гъосе Аминат гьаризеха. Цо риваяталда абулаго, Вугьайбила абурав Аминатил инсул вацасул рокъой йикӀанила гъой, Вагьбила абурав Аминатил эмен хунги вукӀун, имгӀалас хьихьун йикӀанила гъой. Гъове анила, гъовги ГӀабдуллаги вачун, цоги риваяталда абулаго вукӀинчӀила живго Вагьб инсухъе анилаха, кин бугониги ха анила, гьебго гьаб никахӀги гьабун, гъощиб ригьин гьабунила. Гьанже нухал инаго гӀаламатал ккараб жо буго гъозул, нухасан ГӀабдулмутӀалибгун цадахъ ГӀабдулла инаго данде ячӀун гъосде чӀужугӀадан. Жинда гъов цересел тӀахьалги лъалел кӀараб. Авараг вахъин вукӀин лъалел кӀараб, гъобгоцинги гъолев гъосул гьурмада нодоба кьун бихьулеб жинда авараглъиялъул нур. Гъобги жинда лъалел кӀараб ГӀабдуллагьилъ. Инаго яхъанила, ячӀанила данде, абунила гьадилан, ахӀанила гъоха, жийгун гьоркьоблъи гьабизеха, зина гьабизеха ахӀанила гъолъ. ГӀабдуллагьица абуна, жив эменго вугила, гьалдаса жив ватӀалъизе жинда жо кколарин инсудасаха. Цоги риваяталда гъосул байтал цӀалула гъура, гьеб жо къабихӀаб жо буго, гьеб абулеб хӀакъикъаталдаги чи гӀодовегӀан, чи кӀодов гьавулеб жого буго гьесул къартӀ. Чияс цӀунулеб гьеб къартӀ жинца гьелъул кӀвар гьабичӀун гьеб жоялъул гӀодовегӀан гьавула абураб магӀналдаги байталги цӀалула гъова гъой чӀужугӀаданалъе. Гьанже гьаб чӀужугӀаданалъ гьаниб батӀа-батӀал цӀарал руго. Гьаниб абулаго, батӀа-батӀал руччаби рукӀине рес ругила, гьалха. Нуха чанго бад гъосде рачӀарал гъобго гъолев гӀелму жидеда лъалел кӀар ялъуни, цохӀого чӀужугӀадан кӀине рес ругила, гъоб цӀар алъул хилаф ккараха, батӀа-батӀал, гьадинаб цӀар ругиланха. Гьанже гьаб чӀужугӀадан кинал рукӀуран таниги кутакалда берцина чӀужугӀадан йикӀуин. Гьа, данде яхъарай. Гъодилан именно Аминат гьаризе инаго данде яхъарав гъосде, жийгун гьоркьоблъи гьабизе вачӀайдаги абун. Гъобги, диналъул вацал, гъодиланги абун ана гьал, магьариги лъун, гъощибги гьабун, гъозул гӀадат букӀана цин гӀарабиязул, именно гъоб ясалъул рокъоб гьоркьоблъи гьабуланила гъоб рос-лъадиялъ бахӀарацаха. Росасул рокъой ячӀинчӀоха цин, ясалъул рокъоб. Гъобаго гъозул гьоркьоблъиги кканила абулаго Жамратул ВустӀа. Нилъер ЧӀимих речӀчӀурал лъабго жамрат лугьуха, Жамратул Кубра, Жамратул ВустӀа, Жамратул ГӀакъаба, гьоркьохъе жамрат лъаб ЧӀимих речӀчӀурал бакӀ, лагъа бакӀ букӀанила гъоб. Дорай мехаца доб гъо, именно гъоб Аминатил, гъоб инсуда хъанча чӀараб бакӀ букӀанила гъобха. Гьадаб гьабунила гьоркьоблъи Аминатго. Гъоб гьоркьоблъиги гьабун уже гъоги ячун, уже Аминатидаса нахъ вуссун ячӀинаго данчӀвана гьагъаги чӀужугӀадан. Гьагъо цогиги абураб жо букӀана гъолъ. Ва гьасде гьоркьоблъи жибгун гьабизе вачӀа, гъоб дур инсуца духъ кьураб, гъоло 100 хъураб вараниги кьела дица дуе. Мун хвечӀого хвасар гьавизе кьураб гьагъа 100 варан дица дуе кьелаги абун букӀун. Данде гъо чӀужугӀадан ккола гьанчи абу, дуца гьанчи щайила тӀалаб гьабулеб гьечӀеб, сон дуца жиндаса тӀалаб гьабураб жо. Гъолъ абула цинги, гьанчи мун жинде хӀажат гьечӀила, сон жинца дудаса тӀалаб гьабун букӀанила, дулъ сон дида гъов аварагасул нур бихьун букӀанила. Гъойги хӀакъикъаталдаги гъол гӀадамазда гъолъ къатӀуги чӀужугӀадан йикӀун гъо зиналде ахӀула вукӀунечӀо гъолъулха. Гьанилъ тӀамниги гъобго гьоркьоблъи гьабил араб жо жийги ячун гьоркьоблъи гьабураб магӀна букӀан гъолъул. Гъоб дулъ бугеб аварагасул нурги бихьун, гъоб жиндлъего бачӀинеги бокьун, гьелъ букӀана жинца мун ахӀун. Гъой, гьанчи мун жинде къваран вучӀила. Гъоб уже анила Аминатил ургьибе, гъойги къинай лъугьана, гъодеги дуца рохел бицейила, гьаб кинабниги бижарабщинаб жоялъул, кинабниги махлукъаталдаса хирияв авараг дур ургьиве вачӀун вукӀин. Гьедин рохел бице дуца гъолде. Гьединаб къиса ккун буго, диналъул вацал, гьединан данделъун аварагги ургьиве вачӀанила Аминатил.